Республикӑра халӗ аякри район-хула хушшинчи автобуссем пачах ҫӳреме пӑрахнӑ. Хула ҫывӑхӗнчисем палӑртнӑ вӑхӑтсенче кӑна. Ҫакна коронавирус инфекцийӗ сарӑласран сыхланса Чӑваш Ен ертӳҫин указӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Хула ҫывӑхӗнчисен йышне 50 ҫухрӑмран кӗскерех маршрутсем кӗреҫҫӗ. Вӗсен номерӗсем ҫӗртен пуҫласа 499-ра ҫити. 50 ҫухрӑмран вӑрӑмрах маршрутсен номерӗсем вара 500-тен пуҫланаҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтсем иртсе кайиччен Шупашкар хулинче 50 ҫухрӑмран иртекен маршрутсем ҫӳреме пачах чарӑннӑ. Муниципалитетсем хушшинче вара ҫӳрекен маршрутсен вӑхӑчӗ улшӑннӑ. Халь вӗсем ирхине 5 сехетпе 9 сехетчен, кӑнтӑрлахи вӑхӑтра 12 сехетпе 2 сехетчен, каҫхи вӑхӑтра 5 сехетпе каҫхи 9 сехетчен ҫӳреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ку эрнере Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче ҫӳрекен транспорт шутне 2 хута яхӑн ӳстернӗ. Ҫакӑ предприятисем ӗҫлеме пуҫланипе ҫыхӑннӑ. Министерствӑра палӑртнӑ тӑрӑх хӑш-пӗр усламҫӑсем чарӑва пӑхмасӑр пассажирсене вӑрттӑн турттараҫҫӗ. Ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑсакансене административлӑ явап тыттарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ку лару-тӑрура тӑкак тӳсекенсене патшалӑх енчен пулӑшу кӳме хатӗр. Транспорт министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Осипов пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ ведомствӑра вокзалсенчен, уйрӑм предпринимательсенчен информаци пуҫтараҫҫӗ. Ӑна унтан экономика тата финанс министерствисене ҫитерӗҫ.